En Tulancingo, la humedad es clave para la vital reforestación de los bosques. Según la Asociación de Silvicultores de la Región Forestal Pachuca-Tulancingo, la falta de lluvias en 2023 retrasó este importante proceso hasta agosto, subrayando la necesidad de un suelo húmedo para el éxito de la plantación de árboles. Con más de 600 árboles listos para ser plantados, los silvicultores buscan concientizar a la sociedad sobre la importancia de cuidar los recursos naturales y mantener un ambiente propicio para el crecimiento forestal.